Hi everybody, and today we are going to get the third video, and I think it is extremely important to talk about vowels in English. And in English, they are five vowels, okay? Five vowels. Sometime we can talk about Y as a vowel, but now we are not going to talk about it. Ok, mwen salye tout moun, nou vini nan troisième vidéo, qui se kote nou pral parler de voyelle, en anglais, nous pral parler de son, ok, de sound, nous pral parler de long and short sound, nous pral parler de son qui long et son qui court, alright? Listen to the vowels carefully, tendez voyelles yo avec soin et prudence, de façon pour qu'à bien découvrir quelques sons qui ont dans des voyelles, okay? The first vowel that I'm gonna talk about, premier voyelle moi pour parler de lien, c'est A, okay? C'est A. On dit A en anglais, ici on dit long vowels for A, pour A, et short vowels pour A, okay? And now I'm talking about A in English. A. On dit A, ok, dans l'alphabet là. Il y a plusieurs sons en anglais, ok? Il y a plusieurs sons. Et nous allons montrer aussi côté son à prêter et côté son à changer. Alright? C'est une belle vidéo, ok? Let's talk about A. On parle de A qui est prononcé comme A dans l'alphabet, dans 26 lettres, ok? Là, on dit A, B, C. Mais là, nous allons parler de long sound et short sound qui gagne en dedans A. Ok? For example, on dit long sound qui gagne dans A. Long sound. Et on dit là, short sound qui gagne dans A. Ok? For example, on dit là, dans late, A gagne un long sound. Parce que le prononcer, on va peut-être côté son A courir. On dit late. Late. Ok? Là, A gagne un long sound. Late. Alright? Late. Same. Same. Ok? On dit là, A gagne ça que les long sound. Parce que vous entendez la courir. Ok? On dit A, late. A, same. Ok? Late qui c'est retard. Same qui c'est même. Ok? L'autre exemple. Name. Name. Ok? Name. Et comme si vous entendez name. Ok? On dit là, a gen ça qui est le long sound. A gen une sorte de long sound. Ok? Nous avons trois exemples pour A là, dans long sound. On dit, ok, A pour la gen long sound. Alright? Exemple class. Nous allons parler là de short sound of A. Nous allons parler de son coup que A gagne en dedans. Ok? Exemple. Ok? Là, c'est A. Là, c'est R. R. Alright? Là, c'est R. Cat. R. Cat. R. Cat. Right? On regarde très bien là, puisque nous A comme vowels, parce que nous A comme voyelle. Dit là, il y a long sound, parce que son A a couru. Dit late. Same. Name. Ok? Là, son yo a couru. N'a pas une technique pour nous montrer. Raison qui fait on doit suivre nous. Ok? Parce que nous avons un pour faire for Shelby en anglais. Alright? Quand on dit, nous allons dans short sound of A,
M'bral aller dans son A, côté son A pral changer, par exemple. M'di là m'voye là m'gen cat, OK? Cat, A, cat, A, cat, OK? Son changer là dans short sound. A. Est-ce que long? Non, li tout campé. A, OK? Sound short, short. A, sound, long sound, right? Cat. Mon exemple là, me dit cat. Immédiatement cat. Là, comme ça, me dit là, il gagne un short sound. OK? Bon, l'autre exemple. Hat. Hat. Alright? Hat. OK? Hat. Me dit là, ça a un short sound qui c'est hat. OK? Là, je vais prendre un exemple avec. Là, je me dis hat. Par exemple, il y a un sound. Là, je résume là, je vais comment à placer. Alright? Je vais faire un exemple tout simple. Je dis même hat, ça me dit là. Je vais l'écrire là comme je le dis. Ouais? Même hat, ça qui là. Je vais ajouter et derrière là, qui c'est une voyelle. Il vient permettre son changer en A. Hate. Alright? Hate. Ça veut dire mon rail. Hate. I hate you. Hate. Alright? It's very important to see class. For example, class, get hat. Hat. Un short sound. Côté son en KOUT. Immédiatement, je prends même hat, ça me vient mettre là. Je ajouter E derrière lui. Il vient changer son A. Qui vient pour moi. Hate. OK? Il vient pour moi. Hate. Hate. Ça, c'est l'ordre du monde ou rail. Cat. Vous comprenez ça, cat, son chat, hein? Hate. Rail. Là, me dit hat. C'est chapeau. Immédiatement, ajouter et de là, son vient changer. OK? It's very easy. L'autre exemple encore. Regarde, par exemple. Là, me dit last. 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 OK? Qui c'est dernier ou bien dernière. Me dit plus là, regardez comment le placer là. Ouais, à là, il y a une consonne là. Et puis là, il y a une autre consonne. OK? A. Last. Cat. Hat. Last. Cat. Hat. Last. OK? Right now, class, je parle de short sound là, non, de long sound là. De long sound là, on va souvent voir comment placer la consonne voyelle, OK? Là, on souvent voir consonne voyelle, OK? Là, ça moi là, moi consonne voyelle consonne, OK? Moi consonne voyelle consonne, OK? The sound is changing, right? Late, long sound of A, long down. Late. Same, name, hate, OK? La vin la rouna, dans short sound, cat, hat, last, alright? I think you understand. Ou même qui sont fait en fait ces répétitions, ou façon pour connaître deux sons ça yo, OK? Sometimes, son a changé en air qui présentait son symbole comme ça. Qui présentait sur un symbole comme ça, hein? Sometimes, hein? Attendez bien, des fois sont changés comme ça. Phonétique là pas être comme ça, classe. Moi, par exemple, côté le pas être comme ça, côté le pas sonner ni A, côté le pas sonner ni R. Alright? Ni côté le pas sonner ni R pour me dire cat, pour me dire hat or last. Exemple, côté le pas sonner comme ça, classe. For example, gagner ça c'est R. OK? Alors, l'autre côté son qui a changé en A. All round. All round. OK? All round. OK? On l'autre côté le cas, là, m'pa ka di ni